Ma
Assalamualaikum warahmatullahi pamulu pemuka kato dibuka jo bismillah kato dimulai. Saedaran singalang jo marapi danau singkara jo maninjau luha nantigo larih nanduo dalam daulat Minangkabau tampe kami maantakan sambah. Adopun sambah nan kami sambahkan titah nan kami tuhunkan dilie kagalah Allah basilang kaanginan baasa bakeh karajo na majunjung. Dari ujung lalu ke pangka, dari kidah hilo kasu indak bahinggo jo babate tapi kepadu penonton kasadonyo. Di solok jari disusun di paninggahan kapalo tatakwa di banda gadang lutik tahun jam di sinan badan kami badiri. Kai bakai rotan sago nan takai dia kabaha dake batang kayu tinggi yure menyelo masuk sama. Kami bermain-main sajo. Santano sarupo namo jogala saratok kampuang jonagari rila diminta maaf banyak-banyak. Sabab mangkok baitu kato kami nan ketek mudo matah umuanan baru setahun jaguang darah nan baru setampuak pinang nan kok karuh haye dulu sampai kamaro karuh juo maklumlah sana tentang itu. Kapambaya kawah dalam batin pembangkit budaya alam Minangkabau kami tatiangkan carito na jo beda. Puta baputa siroda kincia, baputa bahulu jawe membawakan carito randai buah rato di matuo. Judulnya Singke Balabiah panjang tak sampai. Era kadiri carito kaminanko samo ibarai orang mangulai. Baa orang mangulai. Kok tak padeh di ladonyo, kurang asin de garamnyo, racik bawangnya kok tak alui. Tolong dek sana samparonokan. Sabab mangkok baitu kato kami mak. Kami samisa na ayam pai pagi kandang tabuka badan malompe kailaman. Barabui mencoto ilia jomudia. Indua gilo mangakeh-ngakeh tanah. Kok lai takakeh dinan ado iyo lai kamu jua. Kok takakeh dinan indak. Lah pumpun kuku dek mangakeh. Lah garau suaro kami dek mamakia nandi kake haram madona dape. Bukan sarok balai sajo sarok ko ado sularonyo sapukan taruh kahilaman. Bukan ratok randai sajo isuak kok lai kapaguno ambiak katelong kapidoman. Kami nan bukan cadiak pandai ulimu di Tuhan tasimpanyo kok senteng tolonglah bilai tandonyo kito saundiko. Ni buang jo bangka kami tarah batang sape mudah dijambu. Ujung jo pangka Allah kami sambah tapi kapadu penonton kasadonyo. Kini baa anyolai duduk lamu raso kapan yang eloklah randai di bawah tagak sambah ta'lim panyudahi.
Anak kanduang badan dek mande, tumpuan kasih pilare damam, si dingin tampak nak di kapalo. Hapuku sabab jokarano, mangkonyo anak duduk di tanjuang, mamandang juo kalawitan. Mangkonyo anak duduk bamanuang, hapuku garan nan dipikiakan. Ku sampi alam tampe taga, mau bakisa kanan lapang, nak duo pantun sairiang, danga de anak sabualai. Ku tumbuh tali bapilin, padu kito mailokan. Ku tumbuh tangih dalam batin, padu kito marasokan. Pari lurih mande batanyo naknyo sanang di dalam hati, sajua di dalam kiro-kiro. Ampunkan ambo mandehkan duang, ampun baribu kali ampun. Dari dusun ke situjuh, sirawi parambah paku diambil kapabuko. Disusun jari nan 10, ditakwakan kapalo nan 1, diujamkan lutut nan 2. Mandeh kanduang badan di ambo, dengar de mandeh ambo tarangkan. Mangkonyo denai duduk di tanjuh, aka dirimbo bapawitan. Mangkonyo denai duduk bamanung, pikiran nambah campuan menjebukan. Tadi malam denai bermimpi, raso bacarai nyau jubadan, bunyi runtuh bumi tapanggap. Mandeh dikurung di dalam kubur, pisau sirawi lake di paru ini, tanah tasirah nande darah. Tasintak matu tengah malam, ayam buku kuat menjauhi, jamih hati nata badone, rasu dicabir di hari siang. Di sinan denai bamanu surau, hati nan indah terasa sanang lai. Karena ketiba rasu musuh menghadap. Sentanu singke jangkauan mandi, Josia badan mengapai lai. Nanak tun kapal di lawitan, tiang patah lai lalapu, kulantai larumpung puluh. Dadu talo mendayung baban bare, lai di kayu bidok katapi, pandayung tubana nalapata, tinggal menunggu ombak. Kulai kasih si ombak datang deh nan bedo, kotopan si ombak kadang lakap yang kapal mengkunyu tahu. Kapal ditempang dalam mengkucu itu kata dene pihak ke ayah kandung.
Padi palindukan deh. Kinilah padi tapi rimbo. Nahulu lai pemanjukan deh. Kinilah kasih peringgo. Ayah bakasih Mbak Sabal. Ayah bakasih kawini muda. Aduh padu diri kita. Tarapun tahanyi. Tarondam tabasa. Anak ju di badan mande. Paminan matu patang jo pagi. Usah itu nan balito kan. Jatuh talendo kanai pape. Usah itu nan bacarito kana. Jatuh taibo badan mande. Mendengar rundiangan dari anak. Kabak di hulu tandoka hujan. Cewang di langit tandoka pane. Sarahkan diri pada Tuhan. Sakit di badan nak nyolape. Nak duo pantun sairiang. Dengar de anak sebuah lai. Bismillahi pambuka kato. Al-Fatihah nan mairiangkan. Kok sakit bana batin kita. Kilaya cubo menyenangkan. Mangkoco itu kato mande. Upiak sapantun banih katumbuh. Putiak nan balun jadi buah. Tuneh nan baru mencogokkan. Nan bedo di putiak dagang ilia. Tuneh dirurui dek siamang. Kasih habis sayang tak sudah. Katuhan cinta dilayangkan. Pahamlah anak tentang itu. Mandi kandung badan di ambo. Untalan tali tampe bagantu. Kapayung panji ke akhirat. Ka undung-undung ke sarugong. Mendengar undiangan dari mandi tadi. Itulah kato nasabananya. Tiba ke badan diri ambo. Lai cubu malayangkan. Nan bak malayang bungolado. Lai cubu menyenangkan deh sakit ju nantarasu. Nan bak sapantun bapa ditabi. Jiko ayam ju ruang dapet dan garun deh. Nan bedo hamu jupiaga. Salah orang nak tahu. Ampuh padi mangkunya tahu. Lai kapal balayarkan. Guru cepatuh nang kodoy. Nilai cubu menyenangkan deh. Ni batin sakit nantarasu. Mbak sapantun balimahannya. Dari hulu kamu harum. Di mana badan tasiragai. Desinan kasih balayokan. Haruk kasih ayah kandu. Ayahnya bakasih paparinggo. Kawini mudo tercurah sayang. Kakito tercurah perang. Padu badan mandi. Nanda sakit luko di batin. Temakan dagiang di parasayan. Hati jo jantung nama rasokan. Gurui karyang nabat sandu. Siang diseso luko hati. Malam diseso ayam matu. Ke badan diri ambo. Deulah guru cepatu sarato angin selamuhu. Sesusurang dalam parasayan. Itu nama rusuh dalam hati ambo. Pahamlah mandi tentang Anak ju di badan mandi. Tumpuan kasih pilarai damam. Usah di pintu padi malayang. Di halaman ayam mengake. Di dapur pariuk dijarangkan. Usah ragu anakku surang. Santano singke umua mande. Tuhan anak den tinggalkan. Di dunia kok nyukito bapisah. Di akhirat cinta to balik kana. Lain nandari pado itu. Ciko di kana bana. Diulah mimpi sadang lalo. Rusak iman dibueknya. Anak mande sarimani. Kucing dan paminan duduk. Kacimpuang paminan mandi. Rasian paminan lalu.
Usah rusuh tantang itu. Hurang panggamang mati jatuh, hurang pancameh mati anyui. Mandeh kan duang badan de ambo. Mendengar kata mandeh tadi, senang rasanya dalam hati, sajuk di dalam kiro-kiro. Tengah malam ayam bakukuk, gonceklah badendang di parigi. Dek bamanuang mato takantu, eloklah denai pai lalok lai. Tinggallah mande di dan tanah, denai kenai ati anjuangan.
Waalaikumsalam. Tuan kanduang panduko basa, kapayong panji ke akhirat, kaunduang-unduang kasarugo. Hendak kamano garan tuan, pacando urang kabarangke. Tadi pagi tuan baru pulang, kini tuan kabarangke pulo. Lima lataknyo kasih tuan, pahinggan kironyo kasih tuan. Dia kanduang intan bagewang. Bukannya duri nan babiso, tumbuh dake rumpun karoko. Bukannya kasih bapa ringgo dia, karajo tu banyak nanding kaku. Dia kanduang intan bagewang. Nak duo pantun sairiang. Tigo kok mungkin panjang bana. Danga dia adik sebuah lai. Tagang batagang tali puke. Kanailah ikan cek duo. Kok kata bang bana burung pemikek dia sangka nan tinggal di salau juo. Sapatang hari baeko denai ndak pai ke rumah mandi. Mangkoknya denai pai kasinan. Karaju banyak alun selesai. Pahamlah dia tentang itu. Tuan kanduang panduko basa, usah tuan baik itu bana. Denaikanlah tahu juo. Tuan ke rumah bini muda. Pandai-pandailah membagi sayang, samu bare membagi kasih. Tak kalau kababini serang lain, siupianan baru pandai manungkui. Denai di dalam sakit karet, bapikir tuan tentang itu. Dima lataknya alu aja patui, nan dimakan ketemu. Wah intan bagewa, wah katua dan kababini surang lain. Apa kecek dan kabake kau? Dia kanduang intan bagewang. Wah katua dan kadijapui di orang pulau. Kababini surang lai. Josi gadi nandi belo. Ampe ringgi ameh capui tani. Bari isim dan diadia. Kok lai ya disingkan dan pai. Kok indah iyo adia barala. Indah kok iko nambah namu alu aja pati. Raso ya pare susar to mungkin. Adia nan indah namuh menjawi. Adia nan gilo manangis saja. Menuruti pamati denai, nyatonya adik lai setuju. Tuan kanduang panduko basa, pihak dek kami urang padusi, nan padih bana dek kami, bapa menanci baduo, kain salai pakai baduo, jaya matu sajo kami kure. Aduh ke badan si Sarimanu, anak kanduang kita baduo, sajak ketek dikalungkan, sajak sajangka dari tanah hingga sekarang iko kini. Dahulu lai balenokan, kinilah padi tapi rimbo. Dahulu lai bamanjukan Tuhan, kinilah kasih Bapak ringgo. Kok berang bana Tuhan padena, kasih sari kok lai kasayang. Tiba di badan diri inyo, sajak mencogok matahari, hingga menyuruh dinan lereng, kilo bamanuang manung surang. Mengicik jotongga nanta manuang, bapak sangka angin sadang lalu, main bau diri pada Tuhan. Ayah kandung badan dek sari, cie nan marusuh dalam hati. Sari sapantun bungo jolong gadang, nan bedo ayu di pagi hari, hangi di esok matahari, mati ditimpa angin kencang. Tolong di Tuhan menyenangkan. Ada nan usaha dialangi.
Usah jual di depan camek. Dahulu iyo kau dan manjokan dia. Kini kasihan campakkan. Denailah dapet babini gadi. Tantu kasinan kasihan tunggangkan. Hipak di badan diri denai. Denai ko orang bapangkai. Orang tak pandang dalam nagari. Pak ibarat matu cincin dia. Banyaklah orang mengatujukan. Mandudui maisok timbakau. Maisok timbakau padang. Masuk hidup dunia dan kusau dia. Kolah mati tabar yang surang. Tuan kanduang panduka basa. Jadi tuan baik itu bana. Hendak dan sangko si gorigo. Pipi sinandung nan maletokan. Hendak dan sangko sarupoiko. Tuan tu bana mengatakan. Daun jirak daun jelatan. Ketika daun mikudu. Anjalai nan tuan tugakan. Kalai anjalai rumpun batu dapelah denai katayokan. Nan bedo anjalai rumpun talang. Sial orang mengingatkan. Kau indah kita nan badu. Bingkalai nan tuan tinggalkan. Kolai bingkalai baju dapelah denai sarayokan. Nan bedo bingkalai kasih sayang. Sial orang nan menyudahkan. Kau indah kita nan badu. Daulah kau dagang sansai. Usah dan dipatah-patah. Tak patah di akaba. Usah aden kau taga-taga. Itu pantangan panku basah. Dan sangkut tanang lai kadape. Kiranya iko dan adik barikan. Tinggallah kau di kau. Aden kebaik. Ayah! Ayah kandung badan di ambok. Usahnya kami batin. Tangan denai ayah tinggalkan. Nenek usah kapakan ayah lalu ya. Kapakan lalu nak kebalai. Usah ayah berjalan dulu. Nanti kan badan badan. Tinggal kalian keduanya. Aden baik. Indah pemalik. Ayah kandung badan dia. Jadi itu mana ayah kamu. Indah dan sasa mandi mangan. Dia sasa jua untuk nunggu. Hatinya sari manis di pojok cando manekan marah tahu badan masuk itu era kadiri tan magewa ibotina tabado manjalia tuan nabajalan ayam panainan lailan
Urang bagak denai panakui. Mancilok pareh dalam kambui. Kok kan teke langsung tersembunyi. Ayo kare
Mana orang nak lapau Cisco? Aden nak mencari sobat kanduang. Orang beralek teluk kiro-kiro. Alek orang alek nagari. Langkok permainan keluar. Oh gini kok. Ambo nak mencari sobat kanduang. Orang bagak dalam nagari. Nama-nama mencari awan. Ipak kepada mencari awan kok. Orang tapadang. Kopi cek ah, cek. Kopi cek. Kalau kita tidak lihat kepada menyerang awan kau, Pak, hantar kue cilu. Kue kau serang. Tadi gua hari itu gua malam nak sebut kue. Deh, pucuk di cinto, kopi tibo. Oh deh, lama nak sebut kue. Kau datang je. Banyak lah kue pada. Mau putar kopi mau cilu. Cepat apa lo beli ini sekarang? Maunya belum tibo. Ini nak sampai ayah gini. Besok Itulah sawah. Gini kau. Besok di teluk kira-kira, orang kebalik nagari. Langkok permainan di sini keluar. Di mana itu? Di kalau kira-kira. Teluk kiri. Dalam daerah langsung. Silakan. Ambil saya kue. Tabu sang berisiko. Iyo. Oh, jadi mereka orang agak ya? Lapar pincat. Enggak, bagak bukannya ambo. Tapi mencari awan. Oh, mencari awan. Mencari yang awan kok disagan orang di kampungnya. Iyo, dah iyo. Samui tapi jai tidak mati. Alu tarung patah tiga. Oh, iyo. Lama sesuai kadang. Kalau kita lihat kepada bulunya, pandangannya, kakinya, dari kakinya, bisa orang bayang. Bayangkan ada apa-apa. Iyo. Bagaknya dan sangko. Tadi kurang merelek kini kok. Langkok permainan yang keluar. Kau minum cedok. Lama tinggal. Ado indah. Ado rabak. Ado tari pilihan. Tari sewa. Pokoknya permainan keluar ke sadonya. Bapak berapa aku? Mereka. Yuk. Teluk kilo tu rami lah. Oh rami mana? Di sini ado anak gadi, ama-ama, ketek, mule, kame. Pokoknya sado hadir. Dan gondek ada. Oh, ado. Pokoknya di sini tuh awak bagadang hati. Kalau indak pai rugi. Membayar sudah. Oh, indah. Kami Indak ada pakai mayar. Boleh. Di sini boleh. Indak tersangkut-sangkut umur dong. Oh. Pak, ada ulai. Kini begitu malah. Jika dirantang maunya panjang, elok dipuntanya singke. Ambo bajalan kini kaju. Iya, ambo nak mencari sebaikan luang. Nan panamu mencari awan. Kopi wara. Wara makan ambo. Utang saja ambo. Bisa ambo bayar. Kok nyampang balik mencari awan. Masuk ke kebun lamo. Lah, mau pergi dulu. Anak usah utang tu beko lah. Jadi. Aman lah tu. Mau pergi dulu. Buka tahu.